Azul fell-awen, azul a yemma. Azul a yelli ɛzizen, azul. Nekk qqar isma, azul fell-awen. Ass-agi ad nexdem une petite vidéo avec ma mère bac ad nehder ɣef le mariage mixte. Voilà, j'ai reçu pas mal de messages i d-iqqaren amek tuɣeḍ akkagi yiwen mačči n laṣel-im, comment ça se fait, comment ça s'est passé. Voilà, j'ai posté une vidéo de mon mariage il y a quelques jours et j'ai reçu des commentaires, énormément de commentaires. I d-iqqaren meḥsub amek. Donc voilà, ass-agi ad wen-d-expliquer. Amek, ḥaǧa normale, au fait. Ḥaǧa normale. Nekki, en tant que maman, ttḥewwiseɣ mmi-s n tfamilt i yelli. Eh ben, asmi i d-hedreɣ ɣef uqcic-agi, walaɣ d mmi-s n tfamilt, en fait, nessen-it déjà uqbel, donc d mmi-s n tfamilt. D lɛebd i yettqadaren, d lɛebd i yettagaden Rebbi. Lɛebd i yettagaden Rebbi, en fait, yezmer ad iqader tameṭṭut parce que yettagad Rebbi. Yezmer ad as-ixdem lmal i tmeṭṭut-is neɣ i yelli-s. Parce que netta déjà yettagad Rebbi. Donc, d lɛebd-agi, d lɛebd lɛali. Walaɣ-d belli d mmi-s n tfamilt. Donc, nniɣ-as, y a aucun problème. Nekki, ça fait vraiment longtemps i lliɣ dagi. Donc, nekki ffɣeɣ yid-sen, ččiɣ yid-sen, ruḥeɣ yid-sen en vacances, ẓerreɣ-ten kul ass, zedɣeɣ yid-sen, normal. Donc, d lɛibad am nutni, am nekni, ur ten-if ara nekni, ur ten-if ara, ur nif ara nekki, ur nif ara lɛibad i d-ixleq Rebbi, d Rebbi i ɣ-d-ixelqen akk, am nutni, am nekni. D Rebbi i d-ixelqen akk ccɛeb-agi i ileḥḥun f lqaɛa, d Rebbi i t-id-ixelqen. Donc, nekkini, ur ifeɣ yiwen. Donc, nekki bɣiɣ mmi-s n tfamilt i yelli, lḥemdullah, teɣli deg mmi-s n tfamilt. Mais ur zmireɣ ara ad wen-d-iniɣ belli akk iberkanen, neɣ akk irumyen, neɣ akk aɛraben d lɛibad lɛali, mais leqbayel xaṭi. Non, nesɛa lɛibad lɛali, nekkni s leqbayel, nesɛa arraw n tfamilt, nesɛa irgazen, lḥemdullah ya Rebbi, nesɛa irgazen, nesɛa arraw n tfamilt, mais nesɛa daɣen ciṭuḥ deg-sen, ciṭuḥ deg-sen, widak i iḥeqren aṭas, aṭas tameṭṭut, ur ḥemmlen ara tameṭṭut ad tili snnig-sen, ilaq ad tili swadda, ilaq ad tt-ɛefsen, ḥemmlen ad krazin tameṭṭut, ḥemmlen ad ɛefsen tameṭṭut, d wagi nesɛa-tt nekkni s leqbayel, tin i yeqqaren akkenni, nekkni s leqbayel qqaren tikwal, ad nerreẓ wala neknu. Iba tinna leɛben-tt, leɛben-tt ma deg yexxamen. Xedmen-tt deg uxxam-nsen, xedmen-tt lxalat-nsen, lɛefsa-agi. Annect-agi ur teɛǧib ara, ur tezmir ad teɛǧeb i tmeṭṭut annect-agi. Donc tameṭṭut s lqedr-is, argaz s lqedr-is, yemma-s lɛebd s lqedr-is, baba-s s lqedr-is. Donc kul yiwen deg ukan-is, kul yiwen ilaq ad tqadreḍ am akken i yella. Donc nekki ass-agi ferḥeɣ aṭas, aṭas f zzwaǧ n yelli, bien sûr. Attan, lḥemdullah, arraw-is lḥemdullah, attan deg lɛezz d lḥerma. Ččan swan am nutni am medden, lḥemdullah. Ur zmireɣ ara daɣen ad iniɣ i teqcicin, aɣemt ḥaca iberkanen, ur ttaɣemt ara leqbayel. Parce que daɣen ɣ iberkan daɣen llan lɛibad diri-ten. Sɛan lɛibad lɛali, sɛan lɛibad n diri. Nekkni s leqbayel nesɛa lɛibad lɛali, nesɛa widak n diri. Donc, kul yiwen ad ixemmem, ad iṭel kan lɛebd-nni d-yusan ad yaɣ yelli-s, neɣ lɛebd, taqcict i yebɣa mmi-m ad yaɣ, d widak, lɛebd-nni kan ad ṭṭaleḍ, ṭṭalay ara lɛibad nniḍen. Et aussi, ad iṭalay le regard des gens. Parce qu'il y a beaucoup de mamans en France qui se retrouvent bloquées par rapport au regard des gens. Non, je bloque pas, nekkini, que je bloque personne. Nekki d acu i nekkini, ad bloquer lɛibad nekkini. Nekki d yelli, bɣiɣ-as ḥaca lehna, bien sûr. Donc, lɛebd-agi d lɛebd lɛali, y a pas de problème. Nekki, j'ai aucun problème avec ça. Même arrac, ma bɣan ad aɣen, tiqcicin bɣan ad aɣen tidak bɣan, nekki ttḥewwiseɣ juste lɛebd lɛali, quelqu'un qui respecte, qui se respecte déjà pour que les gens le respectent. I cwiya lɛibad quand même i d-yettɛan les commentaires i Liza, i s-iqqaren tenker-d laṣel-im, je sais pas quoi, je sais pas quoi. Alors là. Ur tenker ara laṣel-is, attan d taqbaylit, thedder s teqbaylit, tlul deg Fransa, teɣra dagi, teffeɣ dagi, ddunit-is akk dagi tlul, tout simplement. Donc, jamais tenker laṣel-is, tessen leɛwayed-nneɣ, txeddem leɛwayed-nneɣ, txeddem leɛyudat, txeddem Remḍan, txeddem kullec, ayen akk i nxeddem, txeddem-it. Donc, ur tenker ara laṣel-is par rapport ɣer teqcicin i yellan deg tmurt. Nekki ttruḥuɣ plusieurs fois ɣer tmurt, trois fois dans l'année ttruḥuɣ ɣer tmurt. Donc, ttwaliɣ tiqcicin, wallah ɣir deg taddart i ttɛicent, jamais ffɣent taddart. Heddrent des fois taqbaylit s l'accent, leɛbent-tt, comme quoi tana ticki ruḥent ad tsunt taqbaylit. Annect-agi nekki yettɣiḍ-iyi lḥal mliḥ, mliḥ, parce que ffɣent ara deg taddart bac ad sɛunt l'accent. Voilà, ça sert à rien d'avoir l'accent, c'est complètement débile en fait. Par contre, yelli, attan dagi tlul, lliɣ tessen taqbaylit, ulac acu ad ternuɣ. Ncallah nettat ad teḥfeḍ netta i warraw-is. Ncallah ad thedder bac ma d-nas ar tmurt, ad qeṣṣren d la famille, ad participin akk l'ambiance-nni n la famille, n n tmurt. Donc ad hedren akk d xwali-tsen, d ɛmumi-tsen, f ɛmumi-tsen dagi ttilin, xwali-tsen dagi ttilin, mi nesɛa quand même la famille i tmurt. Donc ad qeṣṣren, s yeɛǧeb lḥal, ad ttḥibbin ad ruḥen ar tmurt. Et puis c'est tout, hein. Vous cassez pas la tête, ddunit elle est courte, win yufan lehna ifaṛes-itt, lɛebd lɛali llan ɣer iberkanen, ɣer irumyen, ɣer lɛibad nniḍen. Nekkni ɣur-neɣ llan lɛibad lɛali, llan widak n diri. Donc kul yiwen kan iḥewwes kan zdat tewwurt-is, zdat uxxam-is, lehna, amek ara iɛic lehna, amek arraw-is ad thennin, et puis c'est tout. Vous cassez pas la tête, wallah lɛaḍim. Lɛebd aberkan d acu awen-ixdem, lɛebd acebḥan d acu awen-ixdem. Ma yelli-twen tewwi-yawen d acebḥan, aux yeux bleus neɣ aux yeux verts, ad t-yawi ar lǧennet, neɣ ulac. Ur t-yettawi ara lǧennet, neɣ ad s-yexdem la misère, neɣ ad s-yexdem lḥaǧa, ça va, ça, kan lɛali, d aya. Acebḥan ur yettawi ara lǧennet, aberkan ur yettawi ara lǧennet, ḥaca lefɛayel-im d wayen i txedmeḍ. Donc yiwen ilaq ad yelḥu kan deg ubrid kan akka, seddaw ubrid-nneɣ, s nnig ubrid-nneɣ, yiwen ubrid kan i yellan. Ddunit, ncallah, ad telḥu bien. Ttmenniɣ-awen akk lehna, ncallah. Ttmenniɣ-awen, ttmenniɣ akk i teqcicin, ncallah, ferḥent, ncallah, f zzwaǧ-nsent. Et voilà, quoi, d lmektub, après tout, d lmektub. Kul yiwen lmektub-is acu as-d-yawi. Ili zad wagi s-d-yewwi, ḥemdullah, je regrette pas. Ḥemdullah, ya Rebbi, ḥemdullah. Aql-aɣ très bien. Et on dit bye bye. Ad tikkelt nniḍen, ncallah. Bye bye. Tabaɛ Liza.